Sepetilar yang kalah sane mangkene inggih nemangkin ngelatur atur ningayang didiang duaning sampun puput pawilangan ide Bathara Kala majeng ngajin idene ide Bathara Siwa tur maning sampun metilar ide saking penangkilan yang Bathara Siwa aturuning ayang didiang nemangkin mukadi lingih hidup yang nilehan rares ngeruruh yang segera herareside gumantin ngeruruh puterani dene itu yang rare kumare membawase kalaning sampun sida kacunuk sareng puterani denrika raris ida Bathara membaos ban manalon tur maning mesemudu kitu ida Bathara Siwa ya iraka duka berangti teken cening udah cening bagus puteran ajine dewa jani kumantini dewa pangeparitatas duaning turakani dewa nida yang kalau tansi pirase dukani dene tekeni dewa cening apa kemakarana dadi rasa-rasa jog tanpa larapan ide yang kalerakan ni dewa ni duka tekening dewa doaning masih dewa ni ane makarana mamado dinan beli
manut kadi pikayun ide yang kalerakani dewa ni masih dewa ni rasa-rasa memande-mande duaning patah tekening pauton arakan dewa ni jeneng tagih tadak ide duaning manut kadis semayan ajini doking unipet parade ada anak emas patah tekening pauton ide betara kala wenang ide nada duaning cening ane mas patah ring pauton ide ni toke awenane dewa nyenagih tadah gitu. jeneng sayang jeneng pastu aji duaning buku kitu rasa-rasa wirasa nyen pikayun arakani dewa ni toke awenan aji jani ngelarang naya weke idewa lakar pastu aji jening apa jenek dedap nah daging pemastun aji ni tekeringi dewa sing adelen apa ngagumanti setate nyen cening nu cenik sing dhuwur-dhuwur iki cening belen janinge sing menadang duani yen pet paraden nu degen nyeni dewa cenik sing dhuwur-dhuwur Cina ide yang betara kalerakan ni dewa ni sing lakar nada anak ibu ke dewa.